Tabuh berdekai. Oh, wah. Pandak rupa padijo rupa sango iringan nyo niat nyo sahaja jeng megau panas-panasan pun. Wasaikan pai cerita mengigam sekenalan dijuat penguasa sai pendau kerajaan pun. Dan rupa cuba-cuba aku guai keributan si juat balo-balo saya ngejago keamanan. Ragah tuhu si jo temegi salah depan satai mak kau teringgo salah kenabian ragah wo si jo pun. Depan depan. Upa saya kanan si jo minak rio cuaan nyelam di laut Maharo luah di pegunungan ragah hijau pun. Upa saya kiri si jo ya jawat munih cucuan. Mi adat no minak petako yusatai mak tadahanggan ragah hijau. Saya bertarai-tarai jino di kiri dan di kanan sino saya balo-balo saya ngejago keamanan pun. Apa saya kanan sijo mangirup tak sekenalan. Keda balo-balo saya kanan. Apa saya kanan sijo minak berajuli loh pun. Waduh puas petapa kedis no wayang rangu ya jeng minum. Puan juga raga hijau. Lamun musim pejanuh nayah teman teninggo yo ilim peliah liuh lamun wat menah mata raga hijau. Yo ngemek jimat apuh warisan anjak apunau pusako kedis napuh benasol kawar kenau. Pusako ngabis nunuh lamun yo kawar kenau lawan laju telupuh makmun nai agat nyawa serta sekanan. Nai nopo sesang kanan pun. Aji upo sebala-bala sang kirai. Dogang beliau, aji kiau beliau. Sesang kiri sijo minak serumbang ya jepun. Minak serumbang yusati mandraguna barang kawar bahagang kecoh alam semesta. Lapah no wayah pinggang makai kawai kemeja. Badan agam kisah minuman kuku bima raga hijau. Iring dipindang bawang jama buah semangka. Yogi sa ulu pulang lamun mak ngujud surya. Lagi nube nuwiro sablang apa akad bari prima raga hijau. Lulusan jak tebu irang ahlai ilmu agama pun. Upa saya senato jinau tulung tiang penetai aji yo saya kanan sijau. Punduk mas tiga rekang nepik setuhu gebai cenabuk kan watu terang gado titik kematai pun senato. Upa saya kiri sijau sepukal gagang tukah nepik setuhu jinau unggal tengan yotasa jeng molo tajam bisa pun. Apang rasa temegai anjak gebai kukuh luar biasa siu kilo gacak pendasai. Diunggak no oleh sawo didahno ditunggu ngegasai. Lemawang sang kanan no gemol nunggu sang kirai ya pun. Penano cawa si kampun, penano kubu cawa si kampun. Bimban pai balak bago sijo giliran nekai. Dang laju nemen bigo itiang kak mandi milai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi pun. Tabi di sini mina sikap pun mewakili negeri agung Pasipa Yaju Mege Nganjawe. Hanya sekali beak nitai titi gebati lapahan itar panjang kuwok di lawang kure ya jepun. Sekira nemak duga serano buka kuci ajuat jauh suida kini lulus jemeti pun. Kupulu balang semicak ketau nari besi lain berwak kula kak sino betul senai. Penano coy pun. Lama dinah ketupak wat si betari-tari jino yano ulu balang pun. Upu bala ulu balang ti sebani si kamak mubodia tiap pak samun kusi wo disan wo kat dijau. Guru lagi sebiji lagi digilas jinnau pun. Ya. Rupu sisang kanan sino yano Raden Setakai pun. Datang jak laut silung lepah na juga janggai ngepam di lubuk pasung. Labin kusi ngelahai ruruh segala bulung gegah gempa metawai lahar turun jak gunung. Cara neluk kentunai tikel kenayam putung bareng ngenah mi gulai pak kiri bunyi lukuk. Penayo tulupun sakiri ngelabni minak raja petaka utat nemandi milai ilui najugu bisau kedapak dang marak air pun kata kena nerasa. Hapus nato nepun sisang kanan sino penduk tuho pemurmas tajam lebih jak silit manukalo yumagas nendo mato tegini. Mak mati ayat napas pun ngelah mau minit ini. Sang kiri sino pun sang kiri sino cuk gado ngegelung sekelang mak mata lamun kusi ngebagal dapat nendo benaso payah dapat ngedimbel pak 5 bulan bagai. Kenano cenepon. Asang. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Penetak apang geso besi capur keluli kukuh lebih jawa jo mak liwak anjing besi mak liwak ulah besi aji yo dau pak likur dawo pun kuwok ke dalam lacai. Penano sana pun kira kak dapat cakak kuwok di lawang puri segala apang biak serah pun jama metai. Saya tunggu ya, saya tunggu.